Ek bar ahi kena yate bohibi to. Etia to election bi pungchi ase. Aro candidate khan moi ke bishi disturb kuri ase. To tuijun bi kun ke madad kuribo? Ruling party ke hi support kuribo. Aro etu bar bi ami khan support kura candidate olaise koile to, ji hoile bi ami khan government primary school ekta mangibo. Unity Busti to apni la baba para khulise, aro busti laga silver jubilee bi pungchi ase. Government primary school ekta etu busti te khulibo, khulibo. Apuni thik koi ase. Moi duijun bi ruling party ke support kuribo. Ajikali to chutu chutu busti sob te government primary school khuli kena ase. Ami khan support kura party aro candidate tu election jitile, etu Unity Busti te government primary school tu aram para khulibo paribo. School tu ami khan la pani kheti te bonabo. Nijor laga mati te bonaise koile government la side para poisa laga madad bishi pabo. School ghor bona la contract bi apuni hi mangibi. Etu bi thik ase. Hoile pani kheti te school ghor tu kina banabo? Moi la kokai ke ekbar JCB mangibo. Aro pani kheti to pura mati para pon kori dibo. Chawal to government para thama tham di ase, pani kheti rakhi kena ki lab? Moi la maiki bi mukhusto ase de. Unity Busti laga HGB aro chairman laga maiki ase. Mukhusto 10 kg bukhi kena ase. Moikhan busti laga HGB aru chairman Abraham, tai nijor ke Father Abraham nisina bhabe. Hoile bi tai tu na ek number chalak aru mukh mitha ase. Busti te nala bonabole la contract tu moi pabole thakise. Hoile bi election pungchi ase. Minister para nala la contract tu Abraham ke dise. Unity Busti tu Abraham laga baba para khulise, aro tai tu etu busti laga raja ase. Busti manu laga vote sob tai laga muthi te ase. Busti development laga poisa te bi tai hi malik ase. Apuni tu busti laga contractor hi ase, Abraham laga biya kotha ekku nokobi. Sob jani ase, sob jani ase. Moi bi Abraham laga chamcha kuri na aha manu ase. Mati ekta free para dibo koise, hoile bi aji tak dia nai. Aji tak moi mati la tax di kena itu bera ghor te thaki ase moi. Thekadar Ram, bhal para hunibi. Busti la church tu VDP fund aha para banai ase. Government la puisa ase, janise na? Etu para apuni ketia full payment pabo, ami ke 10% commission dibo lagibo. Moi para kotha milai dia karne hi apuni bi etu kam pa ase de. Aise de, Abraham sahab. Are, Pastor John, iman din kote harise? Bohibi. Bosti laga church building bi khotom hua nai. Aro bosti manu khan bi dusra bosti laga church te jai ase. Itu karne olop din missionary laga kam kuri kena berai thakise. Are Pastor John, apni itu ghor te ahile mota moi duijon dangor blessing pai thake. Aji bi ki bhabi kena aise? Poisa to apni bi jane, election ahi ase. Candidate khan bi bosti te canvassing ahibole khobor dise. Itu karone mota duijon bi gahori kinibole bisari ase. Moi poisa mangibole aha nohoi. Itu bar bi clean election karne sob church manu khan mili kena kam kuri ase. Itu karne itu bosti te clean election to apni laga ghor parai shuru kuribo. Enika bhabi kena eki logote prarthana kuribole ahise. Clean election karne to moi bi fight kuribo. Fight kuribole nalage. Candidate laga hat para hi poisa noloile sob clean hoi jabo. Hoi ho, hoi. Poisa la budli election khotom hoi kena development manga hi bhal ase. Hoile bi ki kobo na, public khan sob buji kena bi ulta kam hi kuri thake. Pastor John, itu bar election laga din te Polling station laga bahar te apuni ke puila prarthana kuribo dibo. Itu piche te hi vote dia shuru kuribo. Clean election tu itu bosti para hi shuru kuribo. Thik ase, thik ase. Itu bar election tu dusra bosti te jai kena moi khelibo. Opposition candidate tu itia para poisa di kena berai ase koina huni ase. Bosti la badmas chokra chokri sob uthai kena loi jabo aru proxy vote maribo. Second hand gari ekta la dam tu mangibo mangibo. Mar khai na ahibo nishina dikhi ase. Rati te ekla ghumabole bi bhoi khai. Aise de, brother, sister. Aibe, aibe, pastor sahab. Bhale ase na? Hai, ekdom bhal ase. Election punchi ase. Itu karne sob manu ghor te clean election karne prarthana kuri kena berai ase. Apni aha tu bishi khushi paise. Apni la home mission karne envelope te poisa olop rakhi na ase. Church ghor bana bi khotom nohoi. Nohole church aha time te dibo koina bhabi thaka. Bishi thanks. Itu ghor te Isor pra dangor blessing dibo, itu moi laga akha ase. Pastor sahab, moi apni ke ekta biya kotha kobo. Kobi na. Clean election is bad election. Moi laga mota la muk pra kitia bi kotha bhal nolabo. Isor pra Naga manu ke Bible dise. Aru Indian government pra election dise. Nijore buji kena bhal kam kuribi. Moi aji tak clean election tu ki ase moi nabuje. Itu Unity Busti te manu tu ase 500 aru voters tu ase 1500. Moi bi hodai election te tu 20 ta proxy tu mari thake. Village council la order, itu namarile busti te development la poisa nahibo koi. Town te thaka manu khan busti te jai kena vote diye. Itu bi dusra manu khan la naam te. Kunba polling station te toh Naga manu la naam te plain manu jai kena vote dale. Repoll nahobo karne. Hajira kora manu khan toh vote dia la bi hajira mange. Itu sob charibi. Sukaram candidate khan ke toh public khan poisa bi namange aro vote bi nadiye. Itu karne toh iman jaldi clean election toh nahibo koina moi bhabi thaki. Moi la mota bi na ek thappor dibo mon hoise. Hala nakuribi, ghor te toh ekta bhal kam bi nakure. Aro manu la biya kotha kobole toh ek number. Clean election karne ekta prarthana kuribo koina ahisile. Hoile bi brother, apni laga kotha huni kena toh moi Ishwar ke besi sorom lagi ase. Aji toh moi ene jai ase. Hoile bi kali aro ahibo. Itu time te hi mon thanda pra prarthana kuribo. Pastor sahab, moi la mota toh enika ase, biya napabi. Pastor, moi toh sida sidi manu ase de. Deri hoi ase. Aro 10 ta ghor te jabole ase. Jai thakibo. Thik ase. Acha, thik ase. Itu David toh aji ekbar ghor te ahibi koisile, etia tak bi nahe. Election la kothai nohoi. Tai ke ekta mati dibo laga kotha bi kobo mon ase. Itu bar toh misha nokobi. Apuni misha kotha para bishi phusla nimite hi tai ajikali ghor te naha hoise. Itu manu bodmas hole bi kam toh bishi sida sidi ase. Abraham sahab, ahise de. Aya, ajikali nedekha hoise. Pet palibole kam bisari na berai thake. Election pongchi ase, kam bisaribo nalage. Moi apuni ke poisa dibo. Bosti laga election la kam te hi mon dibi. Candidate la hath prai poisa tu lobole mon ase. Ki misa kobo? Itu bar tu moi election time te dusra bosti ekta te jai kena moi vote tu dibole mon ase. Apni laga naam toh itu bosti la voter list te ase. Eneka kam korile clean election kina thakibo? Bosti la Pastor John bi clean election nimite bishi prarthana kurina berai ase. Itu bar clean election toh itu Unity bosti para hi suru kuribo. Brother David, itu bar bi bosti manu sob ekta party aro ekta candidate ke hi vote dibo. Aro candidate laga hat para 1 taka bi namangibo. Free vote for clean election. Duita candidate ke laga lagi kuribo dile, puisa la kheli suru hoi jabo. Aro clean election tu dirty election hi hoi jabo. Moi khan support kora party aro candidate olaile, etu bosti te government primary school ekta bhangibo. Choto manu khan toh ki pabo na? Apuni he election time te moi logote kam kurile, pani kheti osor te moi apuni ke ekta mati dibo. Sir, etu moi ki huni ase? Thank you, sir. Thank you. Moi poisa nalage, mati paise koile toh hoise. Sir, clean election nimite toh moi apni logote hodai ase. Long live bosti development. Bye bye, poisa la election.